todos saltando por el cumpleaños de Skibidi. ¡Esa gorrita me la envió el violaperras! Llorona lloraba de una forma muy extraña. Ay, quiero un pitote. Quiero un pitote. ¿Quieren saber si soy campera? Sí, soy campera y estoy feliz y escondida, asegurando la partida. ¡Ay! No, corre. ¡Ay! Imitando sonidos de Clash Royale, parte 6. Valkyria.